Helo pawb, fy enw I yw Amazing Alex. Dwi wedi dechrau jyst yn meinio fel oedd fi yn gwneud yn y fideo olaf. Dwi'n meddwl na i jyst meinio yn y fideo yma I gweld be na I ffeindio. Mae pickaxe wedi torri ond dwi efo lot. So na I jyst torri hein a wedyn, edrych be mae ni gallu ffeindio. Na, dwi ddim hefo shovel. Na I jyst torri fo hefo hein. Nath fi gael dipyn fel flint a dwi gallu gwneud flint yn steel. Ond na I ddim gwneud. Dwi ddim gwybod pan dwi eisiau flint. Achos dwi ddim eisiau flint. Mae'n edrych fel mae yna main fyma. Mae'n jyst yn fach, dwi'n meddwl. Na, mae'n mawr. Dwi ddim rysgerd, mae yna mynd I fod yn mobs yma. So na I ddim mynd I fyma, na I jyst blocio fo I fyny. A na I dechrau meinio rhywle arall. So na I jyst dechrau I meinio fyma. A wedyn dwi'n mynd 3 by 3 achos os dwi jyst gwneud o 2 by 2 mae o llai o chance I fi ffeindio rhywbeth so na I jyst meinio fo fel hwn. Meinio. Cario ymlaen. Gweld os dwi'n gallu ffeindio rhywbeth fel iron. Dwi ddim meddwl dwi hefo torches, so na I jyst mynd I fyny I fy ty I gael nhw o chest fi. So na I jyst cerdded I fyny fyma I mynd I gael torches o fy chest. Os dwi ddim hefo, na I jyst gwneud rhai. Jyst mynd fyny a gael nhw allan. Dwi jyst hefo 4 ond mae hwnna'n dda. Dwi'n meddwl na I jyst gwneud dipyn bach mwy so na I jyst gael 3. Mynd I lawr fyma. So, yn y fideo yma, na I jyst meinio a gweld be na I ffeindio. Dwi'n meddwl dwi wedi dweud hwnna unwaith, so dwi ddim meddwl dwi rhaid dweud o eto. So na I jyst gwneud sticks a gwneud torches. Rwan dwi hefo 16. Na I jyst dechrau meinio. So, jyst meinio a wedyn. Dwi'n meddwl na I roi torch I lawr rwan achos mae'n mynd yn mae mobs yn gallu sponio pan mae o ddim yn mae na ddim torch neu mae o ddim yn mae na ddim yn gola. So dwi ddim licio mobs. Na I jyst cario ymlaen yn meinio. So meinio. Dechrau meinio hwn. Dwi ddim meddwl dwi'n mynd I ffeindio rhywbeth so na I jyst cario ymlaen yn digio fyma. Gweld os fe ni gallu ffeindio rhywbeth. So dwi ddim wedi ffeindio dim byd ond na I jyst cario ymlaen I trio ffeindio pethau. Gweld os dwi gallu ffeindio rhywbeth.
So na I just cario ymlaen, meinio. Ydy hwnna ceif arall? Na. A na I just gael hwn, achos nath hwnna torri. Yeah. So na I just torri dim hwn. Gwneud hwn yn mawr. Na I roi torch arall I lawr, achos mae'n mynd yn... Mae ddim gola. A ti gwybod beth yn digwydd pan mae ddim gola. Mae mobs yn sbonio. So yeah. Na I just roi y torch I lawr. Yeah. Dwi'n meddwl na I symud hwn I fama, achos dwi ddim eisiau wasteio torches a mae o dipyn bach yn gwneud o gola fyna a mae yna just digon o gola fyna. Mae mobs ddim gallu esbonio fyna. Mae yna digon o gola fyna, so yeah. Do. Meinio. Yeah, meinio. Do. Yeah. Meinio. Dwi ddim wedi ffeindio dim byd a mae hwnna ddipyn bach yn shame achos dwi eisiau ffeindio pethau. A dwi wedi ffeindio dipyn o coal, so na I just meinio hwn I fyny. Dwi'n meddwl na I roi torch fyna achos dwi ddim gallu gweld dim byd. So na I just meinio bob dim coal. Yeah. Ia wedyn meinio hwn. Meinio hein. Do. Na, mae yna ddim mwy, so na I just torri hwn. Wedyn blocio hwn I fyny. Wedyn just cario ymlaen I meinio. Yeah. A blocio hwn I fyny. Wedyn mae mobs ddim gallu esbonio I mewn I hwnna. A na I just gael y pickaxe. Meinio. So dwi ddim wedi ffeindio dim byd. Mae'n mynd yn dark. Ond na I just roi torch arall I lawr. Mewn munud. So na I just meinio hwn wedyn na I roi torch I lawr. Dwi ddim gallu gweld dim byd. Na I just roi hwn I lawr. Wedyn dwi gallu ffeindio. Dwi wedi ffeindio rhywbeth. Dwi wedi ffeindio iron a mae hwnna'n dda. Na I just meinio hwn. Gweld os mae yna mwy a mae yna mwy. So na I just meinio hwn. Mae yna lot fyma. Yeah. Hwnna dda, na I just meinio... nath fi meinio'r torch. Na, dwi ddim eisiau gwneud hwnna. Wedyn mae yna ddim gola. I just meinio bob o hwn.
Dwi'n meddwl na I mynd I smeltio'r iron o fama. Dwi ddim yn gallu rhedeg, achos dwi ddim wedi bwyta dim byd. Dwi rhy scared I mynd allan. So na I jyst roed hwnna I mewn I fanna. Cario ymlaen I meinio. So, Dwi meinio. Mae hwnna, nath iron yna, mae hwnna fy first nath fi ffeindio yn y tunnel yma. Mae dipyn bach mwy o coal, a dwi hefo lot o coal. So, na I jyst meinio hwn. Gael y coal. So, meinio hwn hefyd. So, wedyn meinio hwn. Mae coal ddim rare o gwbl, achos bydd o'n awesome os ti gallu gwneud coal tools, achos dwi hefo llwyth o coal. Ond ti gallu gwneud stone tools, a dwi hefo llwyth o stone, o cobblestone, ond dwi ddim hefo sticks, a mae hwnna ddim yn dda. Dwi eisiau sticks I gwneud weapons, so wedyn wneud hwn, meinio hwn. So, na I just meinio bob dim o fama. A dwi wedi ffeindio cave, a dwi ddim yn licio mobs, a mae mobs yn gallu sponio mewn cave, so na I ddim mynd I mewn I fanna. So na I meinio rhywle arall. So, na I eich meinio fama. Nath o torri. So, dwi wedi ffeindio coal, a dwi hefo llwyth o coal. So, Iawn. A dwi wedi ffeindio cave. Na! Be oedd hwnna? Na! Sut nath hwnna brifo fi? Mae hwnna ddim yn dda. Na! Mae o'n dydd, a mae hwnna'n dda, ond mae o ddim yn dda bod dwi wedi marw. Chos dwi eisiau mynd I ffeindio fy stuff eto. A fy tŷ. Mae hwn yn dda. Na. Ond dwi hefo fy heart I fyny a fy hunger, so mae hwnna'n dda. So dwi'n meddwl na I mynd fyna wedyn ffeindio fo. Dwi'n meddwl mae y ffordd yma. I just yma, wedyn neidio I mewn i'r dŵr. Dwi eisiau wool I gwneud gwely, so na I just hitio hwn. Dwi eisiau wool. Mae o fanna. Nath fi gael y wool. So na I gael, na I mynd I fy tŷ I roed hwn I mewn I chest, a wedyn na I eich gwneud dipyn mwy o, na I gwneud gwely. Na I gael y wood, achos dwi ddim hefo lot o wood yn fy tŷ, so na I just gael hwn. So, na I just gadael o fyma, so, ta-ta!